3DO Podcast. Orla E. Mølgaard tusarnaagai. Yes, immiussivugut, aallartippugut. Qujanaq aggersinnaagavit, Mika. Qujanaq aggeqquamma. Imaattoq, aallaqqaammut ima nalunngisarilerpakkit arpattarnerup tungaatigut. Taamaallaat nalunngisarivakka arpattarnerup tungaatigut. Allatulli ulluinnarni imaattoqanngilagut qanoq oqassuunga. Soorlu ulluinnarni ilagineqarpoq arpattarnermut taamaallaat tunngasut. Imaattortarpugut. Taava qanga arpattalerpit? Meeraallungali timersortitaasarnikuuvugut angajoqqaama timersortikkiartortarnikuugaatigut sisorarneq, sangujaarneq, ajortorneq. Taava ujakkaarutini sisorartaleratta aamma sakkuarpatsitaasarnikuuvugut, taamanimmilli arpalaartarnikuuvugut kisianni pimoornagu. Kisianni soorluuna assimi takunikuullugu immannguaq nerinnalaarlutit. Aap. Imaattoq qujassuteqarnikuusutit arlaannuugunarpoq. Aallartissimallutit. Arpannerup tungaatiguunerpasittooruna. Aap. Tassa meeraallunga nerinnattuujuannarnikuuvunga taava inuusuttuarannguama aatsaat silami aniginnaavikkatta nerinnakkunnaarlunga. Taava meerartaarama timersorunnaarlunga nerinnalernikuugama aamma puallernikuuvunga. Taava soorunami uusutut isigalugu. Aatsaat taava angajumma uparuarmanga pualanerarlunga aatsaat imaluunniit tassani takoriataarama. Pualavunga. Unnuk taanna taava ulloq taanna oqarfigaminga pualanerarlunga unnukkut tassa arpappunga. Tassa taamanimiilli immaqa 2012-imi arpallattaalerpunga. Taamani immaqa qaammammut marluk pingasoriarlunga sisamariarpattarlunga. Taava 2012-imi arpanneq timersuutigilerpa taamanna? Oqarusunngilanga arpanneq taamani timersuutigalugu immaqa qaqutigut soorlu sukisaarsaatigalugu anilaartarnikuuvunga kisianni arsartarnikuuvunga sisoralu taakku timersuutiginerunikuuakka. Taava 2019-imi Uilup Run the Full Nuuk aallartimmagu tassani aatsaat pimoorullugu trænernertalinnik arpaqataasalerpunga. Tassa taamanikkut uanga aamma Run the Full Nuummi imaattoq. Ilaallattaalerama tassani imaattortartut, ilaasartutit eqqaamavara. Taava taamanikkut imaattoqanngilaq soorlu arpattartoorput kisianni ekstremertaqarnata taama oqassagaanni. Taamanikkut ila misilittaaneq aallartikkiartuaarpoq. Imaattoq. Arpaqattaarujooriarluta tassami nuannariinnarlugu taamannak taava ekstremi misilittallattaalerpagut taamanikkut suna uummaa 50 kilometererlutalu. Taavalu sunamaannaavana. Speed Project. Aa. Taakku. Eqqaamavara suli taamani taamatut arpaqataasilinngikkallarama sanileqarnikuugatta. Svend Rosing Olsen. Taamani aamma super arpattartutoqaq. Taamani sanileralugu anillallunga arpaqqammerluni apuuttoq aperalugu. Aa, qassit kilometereravit? Halvmarathon. Kaa, tupigersuarlu. Qanoq isillutit? Sukkoorpit taava Nuummi taama arpattoqarsinnaagami halvmarathon. Qassimi? Immaqa 2017-imi. Aa. Taamani ingasagersuarlugu nuannariinnarlugu halvmarathonertoq. Ukiut marluk qaangiummata taamani tassa ullormut 50-ilaalerpugut. Ja, taamanikkummaa qasseqqaartuummaannaavana pingasoriarput 50 kilometereratta. Qasseqqaarpugut ullaakkut siulleq. Ullaakkut 20, ulloqeqqanut 20, ualikkut taava. Aa, qanormaa? Immaqa 20.15, 15. Aa, 20.15, 15, aa. Soorlu taanna imaattornerusoq. Taava naammassigatta tamatta imaattoralluta. Sukangaralluta. Pisoqqatuuja. Neriartorluta imaattumut. Suummaanna Esmeraldamut. Esmeralda. Esmeraldamut, ja. Esmeralda majuartarferiaraq Tummeqqap qassiuppat tallimat. Aamma apuuteq qatortarlugit. Taamanikkummaa uanga 600-jorpunga, immaqaluunniit 600-mik sungiusartunga. 600-joreersutit juunimi, immaqa juuni aasalloqi, immaqa qaammat taanna 600-jortutit. Eqqaamanngilara qanorpiaq innersoq. Kisianni tamatuma nalaaniuvoq. Aa. Arpattutit takoqqaaqqaarpakkit uilup eqqaagaatit uilu allaqatigisimallugu illinnguarparujussuarniartutit uanga taamani nalugallutit taava arpattutit suleqqa ammukajavatigut naapippatsigit qanormi G44. Aa, suu, uffami. Kavajaasatorlugu. Usimaannaammi una eqqarsaatigilerua ilaannikuuvutit uffami 1000-eqqaarama aana. Aallarteqataasutit. Aa, 600-jorama tassami. Kisima silarsuanni. Imanna malinnaasoqarnanga arlaatigut taamanikkut arpannikuuvunga uanga. 19-imi ilaa, naa. Aa, 20-mi. 20-mi uanga. Nå, 20-mi taama Speed Project-erpugut, taama 20-mi 50-erpugut ullormut. Aa, taava 20-mi, taava 21-mi 1000-ersimassunga taava. Aap. Aap. So. Aap, 19-imi aatsaat Rondo for Nuuk aallartippoq taamani halvmaratoneqqatortarlunga uanga. Massakkut 100 kilometer ullormut, imaattumut ilaavutit, Nuuk Cupimut ilaavutit, 100 kilometer. Siorna 2024-mi toqqaannarpara Nuuk Cupi. Taava aamma ullut pingasut arpallutit ilaaffiginikuuat marloriarmaa. Pingajussaa. Pingajussaa. Katillugu Nuuk Cupernikuuvunga. Uku taava aamma allanik ekstremernikuuit una eqqaassanngikkaanni. Ultramaratonit taanna Nuuk Cup gange 56. Spaniami Valenciami aamma nunakkut maratonernikuuvugut taava 24 tiimit maani marloriaraq. Taava saniatigut uagut arpapiloortarnigut. Suu, aamma 500-ornikuuvutit qaammatip iluani. 21-mi. 21-mi, ja. Taamanikkut ullaakkut aallarteqatigiippugut. Ullaaralaakkut eqqaamanngilara qassinuunersoq. Illit tassa 500 anguniartussaallugu uanga 1000-erniartussaallunga. Tamatsinnut taamani pissanganarpajaarnikuugunarpoq. 500-orniarlutit uangalu 1000-erniarlunga. Taamanikkut aamma imaattorputit, qanormaannaavana. Una qaammammut ilaa misigissutsit sakkortulaarami arpannikuunerput. Imaattoratta taava 400 qassimuunerporlu killillutit. Aalajangiukkaluarpat tassa naamik arpaqqissinnaanngilanga anniangaaravit. Taanna eqqaamavara imminut imaattorniarsaralutit, qiimmassarniarsaralutit naammagivara ajornavianngilaq. Kisianni misigivunga nalunngikkit taamatut oqalukkaluarlutit arlaatigut imaattoq ippinnartoqalaartoq naamik 500. Qanikkaluarsusia ila. Ja. Taamanimi uanga una siunertatooriakku taamani illit. Men taamani ekstremi sungiusimanagu ila makku takisuupiloorneri sungiusimanagit taava takorlorumanaatsissuarnikuuakku taama arpatsigisoqarsinnaasoq illiunngitsumik. Illit nalunngilara taama arpatsigisinnaasusi kisianni uanga naluakku taama arpatssigisinnaanerlunga. Taava taamani oqarpunga, nå, siunertatuarivara sapinngisamik arpassinnaanera tamaat ajoqusernanga. Taava taamani arpassuaqattaarluta imminut atatigingaarama soorlu, unammisitsinernut løbejoggererlunga ilaallunga unammeqataallunga taavalu badmintonerluta arsarluta talugunarpoq aapparalu meeqqakkalu. Taava tassa aqaguani issiusat nittaatsoraasiit arpallunga aallaraluarama taava niukkut annitallakkama. Sunaaffa immaqa kittorangajattu taava tassani 400 qassit 60-imut killillunga uninnangajakkaluarpunga. 425, ja. Aamma qassutsi, aa. Eqqaamarunarpara allannikuullugu. Nå. Mega 425. Kisianni, aa, ilumoorpoq misigissutsit taamani sakkortoqaat aali. Aali, 500-unnaasut uannut kisianni misigissuterpassuit taamani atorput. Ilami nutaajunermi ilaa. Aa, kisianni aamma arpanneriinnaannginnami aamma imaattuugami ulluinnarmut qaammassuaq allanngorujussuarlugu. Imaattoq uku allat siulliuttarnikuusat imaattulaartariaqarluni, immikkoortinnialaartariaqarluni. Ilaa soorlu ilaqutaqarlutillu. Meeraqarlutillu, ima arpanniarlutillu. Taakku ataatsimoortinniarnissaat tamarmik inissaartinniartussaagakkit. Taavalu timeqasulluni, qanoq, psykiskikkut assoroorlutit kisiannilu aamma ulluinnarsiutit normalt atorniarsarisussaagakkit taamanikkut. Aa, taamani pingaarnersiuisaqattaarneq. Kaffisortitsisunukanngitsoorneq, sammisaqartitsisunut ilaquttanukanngitsoorneq, kammaliinngitsoornerit arpanneriinnaavik. Ullaakkut iterani meeqqat suliatinngitsut arpapallak angerlarani meeqqat nukaateriarlugit, atuarfimmi nukaateriarlugit, suliartoriarluni arpalluni, ulloqeqqanut arpariarluni, asoorani arpalluni angerlaarluni, meeqqaariarlugit, igaariarluni unnukkut immaqa aamma arpaqqilaarluni. Piffissarujorutiginerparparparpassuit. Ulluinnarni nalinginnaasumik allamut atortaraluakka tassungaarlugit ilaa arpanneriinnaajunnaarami oqarnittut. Joo. Inuuninnguusalluni. Kisianni soorlu taakku aqqusaakka sakkortugaluaqisut soorunalimi imaattornarpoq. Soorlu angusimatillugu, qanoq uku allanut imaat synspunkt allanngoriasaartarput soorlu. 500-orputit 500 soorlu ersinarunnaarput taava allanik takorluuisinnaanngorlutik soorlu imminut upperinerulerlutik. Assut. Soorlu taava taamani imaat 100 kilometeravit eqqaanikuuat soorlu nuannisarujoorlutit tassa arparujoornikuuvutit. 100 kilometererujussuugaluaq aqqusininarlusuunngitsoq kisianni qaqqakkut taamannak nunakkut. Sakkortunerullunilu nunakkut taamannak arpalluni. Una nuannariga Polartuppit siuliaanngikkuni. Siuliata kerlipinerput eqqartorissi ila soorlu illit arpakkavit 200 kilometeravit inuit takuaat orla 200 kilometerertoq. Kisianni ikittuinnaat takuaat orlap aqqutaa, orlap aqqusaagai, misigissusai, sungiusarneri. Taanna aamma 100 kilometerinnut soorlu nalunngisakka, mit qanigerujussuanngisakka eqqartueqatigaangakkit eqqartortagarput tassa taanna 100 kilometerinnut. Aa, naammassinera tassa. Aa, taanna apuunneq, taanna arpannertaa. Kisianni makku arpannermik ilisimasaqarluartut qaniginerusakka illillu allallu tamakku eqqartueqatigaangakkit immaqa arpannertaa eqqartunngikkalaarlugu kisianni arpannerup misigissusertaa aamma kingumut taakku sungiusarnerit. Juunimi Nuukkaappimut arpattussaallunga tassa januaarimiilli sungiusarlunga aallartippunga. Januaarimiilli takisooqattaarniaannaa. Naa, uffami tassami 100 kilometerertussaallunga. Unaana imaattoriasarik uanga aamma ilaannikkut puigoriasartarakku ima piareersarneqartoq. Soorlu ila arpanneri eqqaavara 100 kilometer kisianni naammassinerit taanna eqqaavara kisianni aamma soorlu puigutallappara soorunami aamma 100 kilometerinnanngitsoq sungiusarujussuaqqaarputit tassunga. Qaammatialuunnaanngitsoq kisianni qaammaterpassuit. Imanna qaammaterpassuit ima sungiusinngikkaluarlutik kisianni aamma qaammaterpassuit psykiskikkut piareersarujorneq taanna eqqarsaataajuaannarpoq. Ajorlunilu nuannerpoq soorlu. Taamanimiilli aalajangerama ila januaaritaartoq, nittaaqattaartoq, taava takorlooruminaalluni qanoq ililluni, taava unnuakkut taartoq persorpaluttup iteraani eqqarsaat siulleq 100 kilometernissaq. Taava taamani, qanoq ililluni, ajoorunartoq, taama siusorujussuarmik psykikkut tassami piareersalerpunga. Kisianni aamma taannaannaanngilaq, januaariminngaanniinnaanngilaq. Taamani illit arpaqatigipiloortarnerit uilukkullu, inukkullu, juunakkullu taamanikkut suaartarnigut. Taakkortarsimanngitsuugutta immaqa siorna Nukapimut toqqaannarsimanavianngikkaluarpunga. Immaqa taamani suleeqqassarsimassagaluarpunga inuup silangajaartut kisimik taamatut toqqaannartartut. Tassa. Taannaannaammua imaattulaarusullugu soorlu. Taamanikkut tassami imaattoq. Wonderful Nuummi ilaaqqaarama tassa taamanikkut ilaa ekstremertaqannginnatta una gruppertaani. Uku soorlu Martin Møllerikkut ujussuit Wonderful Nuummiinnaq ajorami. Taava tassani gruppemiinnginnami. Tassani gruppip iluani massakkut ekstremernikoorpassuupput. Nutaallu aggerartut aamma ekstremeqattaarnikuupput. Tassa imaattortaratta. Malinnaalertaratta arlaannik eqqatsinniittut arlaat timersoruluppat assusukataarluni anguniagarput qaffasissumik soorlu imaannarluni kaa. Taama apeqqusernalaalertarami imminut uanga taamaalisinnaavunga tassa taamaaliulluta. Ja. Imaattoqqannikuuvugut. Taamani timerluaqqissaarami illit Uilu taamani projektia USA-mut taanna angilasussaagaluarami Speed Project ilumoortumukartussaalluni. Taassumalu taavalu illit taamani 600-erneri taakku aallarnisaarpasipput taamatut qanormaa. Illit taamani standard qaffarujussuarakku uagut takisuartarnigut qaffallugit taanna standard niveau tulliani imaattorlugu. Taava tamatta imaaliutilerluta tassami arlalinngorluta. Tassa aamma taanna nuannersuaq taanna imminnut imaattoq unammilleqattaartarneq taanna. Soorlu ima qaffariaruma aamma allat takusinnaallugit aamma allamik misileerujuttut. Eventi allaagaluartoq kisianni ekstremimut nuukkiartortut aamma taakku. Soorlu imaattoq una 100 kilometer tusaqqaaratsigu kaa 100 kilometererujussuaq. Qanoq isilluni ila naammassisoqarsinnaammat taamanikkullu imaattortoqarpiarnikuugunarnani soorlu ikittuarannguit 100 kilometer toqqaannarlutik ilaasartut. Soorlu ukioq manna qassit ilaappa qulit tungaanut usassuaruna. Ukioq manna immaqa 16, 15 apuupput, 17 aallarput. Aatsaat taama amerlatigut. Suu, tassa. Ukiutillu matuma siorna immaqa inuit arfinillit tallimat. Taamanikkut silanngajaartut tuuisigisagut. Taava paaseqqakkunaramikku, nå, Mika apuussinnaapput, uanga aamma apuussinnaavunga. Tassa una aamma imaattoq. Pulaartorusullutik uku imaattumik ujaarlertuunnginnavit soorlu taamannak uattut soorlu medaljianik ujaarlertuunnginnavit arpaqataaneq nuannaralugu ilaasaravit taavalu soorlu imminut misilittalaarlutik allat imannak unamminiarnat siunertarinngilaq kisianni nuannersortaa pissanganartortaa imminullu unammillernera. Taakku illit qanoq imaattorpigit, isigivigit? Tassa immaqa nuannarinerpaasara, nuannarinerpaarpaavara unammissallugu tassa imminut. Nummer to immaqa illit. Tallu. Naa, imminut taanna unamminivaa immaqa aallussininni taanna pingaarnerpaaq ilagivaat. Arpanneruaa assut inuttut ineriartuutigerujussuarnikuugakku. Timikkuunnaanngitsoq kisianni eqqarsartariaatikkut inuunikkut suliffiup tungaatigut, ilaqutariinnerup tungaatigut, ataataanerup tungaatigut ineriartorfigersuarnikuugakku taamaammat. Qanoruna. Energiinik aallerfigersuartarpara. Tassa uanga aamma una maajimi arparuleqqammernera kingorna sungiusallattaaqqileraluarpunga kisianni unittoqqaqqilernera malugivara uannut imaattoqqasoq soorlu nukillartitsisaqattaartoq malugigiga timersoqqinneq aallarteqqittariaqariga ulluni qaninnerni. Assut imaattoqqanalaarami. Sivisuumik timersunngilaarluni timikkut tassami nukillaaqqaannavilertutut misigileqqagama. Taama aallarteqqissamaarpunga imanna ekstremiunngikkaluamik. Maani ilinnut unammillernarsinnaavoq taamatut aalajangersimasumik anguniagaqanngikkaluarluni kisianni taanna timersorneq. Nalunngilara nukkassartarnikuuvutit. Kisianni immaqa taanna arpanneq anguniagaqarannak unammillernalaarsinnaavoq. Uanga tassa uku imaattunut, qanoq, uku eventikuussuaq malersortuunnginnakkit siullermik soorlu arpanneq aallarteqqaanngikkallarmat, 600-joqanngikkallarmat tassa imaattoq toqqaqqaarnikuuara. Ironmanernissaq. Taamanikkut Ironmani ima isigakku kaa immikkuullarissorujussuuvoq kalaallit amerlasuut taakkornikuugunanngillat. Soorlu uanga imaattoq områdeni tassami naluakka kikkut taamaaliornikuunersut ila Ironmanimi naluttussaagamik 4 kilometerinngajassaagunarpoq taava 180 kilometer cykeli taava cykelereerani maratoni. Taamanikkut imaattoq imminut unammillernarujussuartutut isiginikuuakku. Kisianni tassa aamma taanna 2022-miugunarpoq piareerpara. Taava piareerakku kingumut imanna qiviaqqinnikuunngilanga tassa. Taanna Ironman naammassimasoq check. Tassa eqqarsaatigeqqittariaqanngilara. Una 1000-erama allaanerulaarnikoq siulleq 1000-i naammassigakku imaannikuugama. 1000 ersigiunnarakku taava tullia sunaava. Qaangeqqissinnaavara, immaqa qaangeqqikkusuppara taakku taamanna ukiut tamaasa taamaaliulertooqqagama. Taava ukioq manna 1001-iinnarpunga imannak 3500 angorusukkaluarlugu kisianni imaattoq. Imanna piareersarluaqqagaluarlunga kisianni psykiskikkut immaqaluunniit misilittagakippallaarama psykiskikkut ekstremivissuup tungaatigut. Ila ekstremi imaattulaarami. Imaattoq apeqqusernalaarami ekstremi suminngaanniit aallartippat. Soorlu googlerutsigu ekstremi suminngaanniit aallartippat tassa maratoneqaanngarukku ekstremiussoq. 43 kilometer arpakkukku ekstremiuvoq. Kisianni aamma 100 kilometeriuvoq suli tassani kategorimi soorlu ilaagami. 100 kilometer. Ultra. Ultra, uffami. Ima. Ja. Kisianni tassa ingammik uagut kalaallit siuligut qanittut uku generationi immaqa qassinik ataatakku generation tre, fire, matuma siorna uagut siuligut suli uumaniarlutik ila aallarujorujussuartarput, qajartorujorujussuanngikkunik, nunakkut pisorujussuanngikkunik ila arpattarlutik. Nunat timaannarsuanut qassit 100 kilometerit tuttut tappavani majornillugit, aamma nammarujorujussuarlutik siumut utimullu meeqqatinissarlugit. Uagut imaattutsinneriarami taanna ultra. Aap. Taamaammat immaqa nassuiaruminaatsumik suli taannarniakujuttarpugut qanoq pinerpoq suli qamuuna pigigatsigu. Suu. Imaattoruna aamma, qanga maanna takuiga ikkussisimasutit suleqataasimanngikkuit taakku anguneqarnikuusimasut, imaattoq eventini. Makku soorlu kikkuani etsiuppat, kikkut top tre-uppat angutini arnani, avannaani. Taakkuninngaanniit aaqqissuusseqataasutit immaqaluunniit deliinnarnikuugit Facebookimi. Rekord. Aaqqissueqataanngippunga arlaatigut aamma attaveqarfiginikuunngivippakka. Taamaallaat una soorlu amigaatigileриataanngilara kisianni ukiut tamaasa amigaatigisarpara. Soorlu tusatsiaannartarparput, avannaanigooq Piluta ajugaavoq. Kujataanigooq una ajugaavoq. Ilulissanigooq una ajugaavoq, Kangerlussuarmigooq una ajugaavoq. Taava ila nunani allani soorlu ultrat imaluunniit trailit tamakku katersorneqartarput imaattoq takoriaannanngorlugit. Ukioq manna USA-mi aajuku ajugaasut, ukioq manna aajuku Europami ajugaasut, taava amigaatigileриataarakku nunatsinni taamaattoq. Taava nammineq ujartuinnarlugit. Ilulissani maraton, Uummannami maraton. Illit una sanaat, aat. Aap. Aap. Taava imanna imaattornianngilanga soorlu. Uanga aamma rekorderit qaangertikkusuppara soorunami ilaanngitsunga. Nå, ilanngussinnaavarput. Ilaasariaqaraluarpoq. Ja. Tassuuna. Takusinnaagatsigu kikkut uani imaattorpat. Ila soorlu ukioq manna tusakkama ilarimmassuk soorlu kinamaannaajuna, Nukapimut imaat arpaqataaniarluni rekordi Martin Møllerigooq anguniaraa. Anguniarusullugu sungiusartoq. Eqqaamanngikkiga atia kisianni una arpattartut tungaatigut tusarsaanikuunngitsoq kisianni trinngorunarpoq immaqa. Pilu. Pilu. Pilu Chemnitz. Aa. Taamatut tusallatsiarunarakkit imaattoq Martin Møller rekordia qaangerniarlugu. Kisianni sunaaffa aamma allat ilaaniartut aamma taanna rekordi qaangerniarlugu. Taava massakkut soorlu imaattaratta, Martin Møller qassit rekorderivaa, ila qassit rekorderivaa, taava massakkut takusinnaavarput. Inernerit tassa. Taava malersugalersinnaanngorpugut. Tassa rekordi qaangerneqaqqittussatut imaattortarami. Ilumoorput ila uagut tusatsiaannarlugu tassa puigortaratsigit allattuisoqarnaviarami arpannerup tungaatigut kingullertigut taamanikkut timersoqatigiiffiit kattuffiat atuakkiarisarnikuuaa ukiumut angusat taakku taamani torrassuarnikuupput kisianni massakkut utoqqalinikuugamik massakkut. Aamma piffissanngorpoq. Aamma sulissutigivarput reklamilaalerpugut massakkut. Ja, ja. Nuuk Trail Series aallartilerparput aappaagu. Tassa imaappoq nunakkut arpanneq, imaattuinnaajunnaassaaq Nuummi. Nuummi massakkut imaakkami, Nuuk Cup, Kangnu, Nuuk Mountain Challenge, ataasiakkaat, tassami. Angisoorujussuupput, aaqqissuussarujussuupput. Kisianni aappaagu imaattikkusupparput ukiut tamaaviat, ukiut tamaaviat, kisianni maajiminngaanniit oktoberip tungaanut nunakkut arpattartut periarfissaqaannaavissapput unammisaqattaarnissamut. Ja. NSP ila qiviarutsigu NUP-lu langrendertartut decembariminngaanniit april, maj, april tungaanut unammisaqattaaginnavittarput. Immaqa weekendit tamaasa tassa unammisarput. Taassumalu kingunerivaa meeqqat inuusuttuaqqat inersimasut utoqqasaat, nunatsinni pissartanngortarlutik ujakkaarnermi unammiartoraangamik nuannaaq taanna. Allaalluuna aamma massakkut sungiusartarput. Tassa taakku ukiut naallugu. Ima sungiusaannaat aputeqartariaqanngillat. Taavalu imaattoq soorlu uku ila Tusass Stafetsikkunni aamma taakku immikkut gruppeqarput, Wonderful Nuukkut gruppeqarput kisianni uku imaattortartut, uku ujakkaartartut itsiugajunnerusarput. Arpattartuunatik taamani aamma kisianni. Aali arpattartutut. Aa. Tassami. Uagut aali Wonderful Nuummi arpattartut taakkununnga ajorsartarluta. Aa, takuneqarsinnaavoq aamma taakku timersornikkaarujussuusut. Ila tassa taanna siunertaralugu. Ilaatigut taanna siunertaralugu kisianni aamma siunertaralugu nunatsinni arpannerup professionaliseeriartuaarnissaa. Imaanngitsoq soorlu akissarsiutigalugu professionelimik ingerlanneqarnissaa kisianni aaqqissuussaasumik ingerlatilerutsigu soorlu illit rekordiliat, Louise Petersen rekordiliaa tamakku tamaasa hjemmesidenut imaluunniit Facebookimut ikkullugit ersittuaannaaverlutik. Taava meeqqat inuusuttulluunniit immaqa soorlu takoriaannanngorlugit, takuaana Orla 1000-ernikoq. Maanna taava takorluugassillugit. 1001. 1001. 2021 eqqarsaatigiga. Aa. Taava taama ila takusassaqartuaannalerutta inuusuttut meeqqat takusassaqartuaannaleruni tigussaasunik immaqa aamma taakkununnga takorlooruminarsissaaq, nå. Immaqa aamma uanga uunga imatut pikkoriffeqarpunga uani immaqa Orlatut immaqa ukutut pikkoriffeqarpunga immaqa taava uanga misilissinnaavara. Aa, soorlu arpanneq tamaani Nuummiinnaavissuusariaqanngilat soorlu taanna Ilulissarmiut aallaqattaaginnaavittarput unammiarluni. Taanna aamma pimoorussersuarpoq. Island Gameseriaqataallunilu. Taanna pilutaarami maligassiuersuarpoq. Taava taakku tassa anguniakkat Nuuk Trail Series Nuummi ingerlanneqalernissaa, taamatut professionaliseernissaa, kisianni Naggataatigut taakku tamarmik iluatsippata nunatsinni taamatut nuna tamakkerlugu unammisaqattaarnerat. Qasigiannguani Kulunnguaq Ilulissani taanna Cecilia Løve Qeqertarsuarmi Ilulissani arpattagarsi Kujataani Maniitsoq Sisimiut tamaasa taava taakku taamatut unammiuaarfissanngorlugit siunissami aamma takorloorparput neriuutigaarput aamma angunissaa. So, uku Savalimmiummi Island Gamesimi angusarissaarpalussuartusarlutik takullugit. Ja. Taakku soorunami aqqutaa ajornannginnerujussuuvoq manna Kalaallit Nunaat ima eqqarsaatigissagaanni. Illoqarfimmi, illoqarfimmukariaannaapput taakku ajornanngitsumik. Taamaammat aqqutaa soorunami. Naluara peqqutaanersoq kisianni ilaa Savalimmiormiunut taama qanitsigalutik imminorneqattaarsinnaagunik uku arpattut eqqarsaatigalugit. Immaqa taama qanitsigingaaramik tassa unammisaqattaaginnavittarput. Unammisaqattaarnerullu kingunerisarlugu ilaa pikkorissiartuinnavissut. Tassa aamma imaattoqartarami soorlu uku soorlu Savalimmiut eqqarsaatigissaanni ilaa taamaalioqattariaannaapput kisianni aamma nalunngilaat kikkut tassami arpattartut sukkasuuakornanni imminnut qanoq imminnut qaffassaqattaartarami taama imaat, sukataarnerusinnaallutik soorlu taama maani Nuummi, Nuummiupajaannaanerusut taava. Soorlu Ilulissani ataasipajaannaavuit ingerlateqqittartoq. Imaat amigaatigineqarami tassa imaattut. Soorlu unammillerteqarnissaq taama eqqarsaatigissaanni. Ataasiakkaat taamatut utaqqiinnaqattaarniarutsigu ukioqassikkaarlugit imaattussaavoq ilaa Martin Møller. Ukioqassi utaqqeriarluni massakkut Jaanik. Ukioqassimik utaqqissaaq taava tullia. Taava taamatut unammisaqattaartoqaannaavilerpat neriunarpoq taamanikkut simasoq ukiut tamaasa nutaaqartuaannaavissoq. Kalaallit Nunaat unammilleqattaarluni allanut. Imaattoq takuiuk, David Goggins. Arpaqqissimasoq. Arpaqqissimasoq. Ukiut soorlu ukiut tallimaaneqarai imaat tamakkununnga ilaanngeriarluni imaat eventikujussuarnik ilaasimasoq. 200 miles. 320 kilometer. Ja. 66 tiimi arpappoq tassa imanna uninngiivilluni. Nummer 26-nngorsuara. Etsinngortoq 44 tiimi atorpaa. Assa. 320 kilometer. Taavalu aqqusinikkuinnaanngillat qaqqakkut arpapput. Taava David Goggins ima seqqoqarnani. Qeratasoorujussuuvoq arpattoq. Taava ikkussisimasoraasiit Instagrammiminut naammassiartortoq. 199 milesimik killilluni 1 milesiinnanngortoq. Inuttaajaasiit oqaasipilussaqarluni kakkalluni. Naammassigami imaalilluni. Taanna aamma. Assianialuni takuneqarsinnaalluni ila nikorfaqqiluusalluni imaaleqqasoq kisianni paasinartumik 300 kilometer ingasak. Qanormaa taava oqaasertalerpaa tusakatakkamiunngooq David Gogginsiu naanngooq immaqagu unipput tassa. Taava tusakatakkamiuk tassa 200 milesipallalaaginnarpoq. Aam, tassa taanna immikkuullarissorujussuuvoq David Goggins imannak soorlu ikkussinavipput Instagramikkut qaqutigoorujussuaq ikkussisarpoq arlaatigulluunniit social mediami ikkussinavipput tassa taama ikkussinngikkaluarluni tassa timersorujuuginnavittuuvoq. Ima takutittariaqarnagu inunnut allanut imaattoq soorlu arpappunga, taamaappunga, tassa timersorujuuginnavittuuvoq nammineq imminut unammillerujoq marsortoqanngikkaluartoq. Taava saqqummiussigaangami soorunalimi ingasassuartarput. Nuannaartorunartoq. Silanngajaartoq nuannaartorunartoq. Joo, una. Taamaattuunera tupinnaraluarluni kisianni aamma aappaatigut tupinnarpallaarnani imannak pissusaat qanoq ittuunera takuneqarsinnaagami. Taava soorlu uagut imannak isaaseerlugu nomadiunerusut aamma soorlu qanoq malitassaqarusussinnaasaratta una David Goggins allarujussuugami. Taava una soorlu imaattoq eqqarsaatigissagaanni, Dave Proctor nalinginnaasorujussuuvoq, nalinginnaasutut suliffeqarpoq. inuk eqqissisimasoq oqaasipiluttuunngitsoq. Ja taassuma 42-nik immaqa ukioqarluni. Canada akiani akianut arpappoq. Ullut 67, 7200 kilometeri. Ullormut 105 kilometeri. Uanga tassa imaattoq arpakkama ulloq siulleq. Tassa 3500 qarasanniippoq kisianni ulloq siulleq arpakkakku 103 kilometererpunga tassani nerisakka iluamik misilittarluarsimannginnerata kinguneranik tassa iisaqarsinnaajunnaarama Vingumminngorlunga tassa EU-kkut oriassuara. Nukissaarullunga taava naammassiartuaarninni 100 kilometeriartuaarninni tassa ima ajorsareerlunga. Tassa nalunngereerpara ima timikkut tupattussaallunga kisianni piareersimaffigisimanngitsara psykiskikkut aamma tupattussaasimallunga. Una sakkortunaangaarakku imannak, David Goggins oqarnikuuvoq imaat, soorlu Hell Weekilermata aallartiinnaavillutit naalliulaaleruit naanissaanut qarasat inissereerukku qanoq ungasitsiginera tassa naammassinavianngilatit. Soorlu massakkumiipputit kisianni qarasat naammassiffissaa ungasittorujussuusoq. Imaat eqqarsaatigigukku tassa fiaskortussaat uanga taamaasisorama. Arpanninni naalliunninni imaaligama suli ullut 30 arpattussaavakka. Taannaannanngilaq aamma aqagu arpaqqittussaavunga massakkut naalliuttorujorujussuuvunga. Aamma aqagu taamatut arpaqqissinnaavunga. Tassa taamatulli inissinninnik. Taamatut inissikkama tassa aqaguani ingerlaannaq. Ai, imaattorpunga. Ajutuungaatsiarpunga. Taava soqutiginequtaa sanilliutissagutsigu David Goggins, Dave Proctor illillu. Assigiiaqqutisi tamassi inuuisi. Uanga aamma tassaniissinnaavunga kisianni assersuutigigutsigu pingasut tamassi inuuisi, tamassi assigiimmik periorsaqarpusi. Ila David Goggins junerusoq imatut isigineqartarami nalinginnaanngitsoq inuk specialeq. Taava specialiugami una taama arpatsigisinnaasoq. Kisianni aamma uunga qiviaraanni Dave Proctor taanna eqqartukkat inuk nalinginnaarpasinneq uagutsitulli, qanoq uagutsitulli ippasinnerusoq kisianni assigeeqqissaarpoq assigiinngequtaa attitude oqaluttariaasiilu. Kisianni aamma illit tassunga ilanngussinnaavatigit aamma illit taava inuuvutit taakkutorluinnaqqissaappat, periarfissalik nioqarputit, qarasaqarputit, nukeqarputit, nerisassaqarputit. Taanna soqutiginequtaa ila David Goggins aamma oqariartuutigisarpaa. Uanga taanna oqariartuutaa paasinikuugunarpara. Imaanngilaq specialiugavit, imaanngilaq immikkut piginnaasaqaravit. Kisianni una illit imminut unammillersinnaallutillu aalajangerfigisinnaagavit. Qanoq pinerpoq taanna paasiartuaalernikuugakku, naa, taamannga oqariartuuteqarunartoq Goggins ila. Imaanngitsoq sakkutuuinnikuugaanni aatsaat imaluunniit oqaatipiloqattaraanni kisianni imaaginnarpoq kikkulluunniit assigiimmik tassami peqqissunni ullit ajunngitsumik innarluuteqanngikkaanni imaluunniit tassami nioqaraanni tamatta periarfissaqarpugut uaniiginnarpoq piareersarneq, disciplineqarneq imminut aqussinnaaneq. Tassami. Tamatta una inuuvugut. Arpanninni ukioq manna 1001 kilometerninni ima ilikkakkama imaattorneq immaqa pingaarnersaasimassaaq tassa arparujooqattaarama naalliullunga assut. Nuanniilliorlunga paasisinnaanagu sooruna arpakkusunngissuartunga soorlu. Anniaraluarpunga kisianni ingerlasinnaavunga perlinngilanga sinilluarnikuuvunga kisianni tusarnaaraluarpunga motivationit tusarnaaraluarpunga tusarnaanngikkaluarumaluunniit Ingerlarusunngivippoq timera. Ingerlarusussuseqanngivippoq timera. Ujartuisaqattaaraluarpunga tassa taakku nipilersuut podcastit taakku tamaasa. Kisianni tassa nassaarisinnaanagu apeqqusersorlugu suminngaanniit una David Gogginsip imaat piumassutsimik, piumassusermik ujarligisartoq. Inuunerinikuusaminnut una aallertartoq, suminngaanniit ila aallertartoq. Tupigivallaarnagu aallerfissanik ulikkaarami David Goggins. Uangalu aallerfissaqarnanga taamannak peroriartornerlunnikuunngilanga, ilaa uku peroriartornerlunnikut amerlasoorujussuit imaattoq, angusarissaarsuartaramik, timersornermi arlaqaramik. Tassa imaattoq, aallerfissaqartaramik. Taava aallerfissaqarnagu suminngaanniit aallissuunga tassa ujartuigaluarlunga nassaassanaga kisianni tassa arparujoorninni David Goggins podcasti tusarnaaqattaaginnaavikkakkit Joe Roganikkunni kikkunnut nuunerpoq. Taakku 1 time, 2 timemik sivisussusillit. Taava tassa arparujoortoq tusarnaaraluarlugu kisiannilu imannak qanoq, tigusassaqarnanga iluamik. Taava oqaaserisaat tassa akorluaqqinnaarpara tusaaqusussimasara oqaatigimmagu. Tassa imannak oqariartuuteqarami. Imaattoq. Soorlu timeq siulliulluni imaattortarpoq. Naa, timerliaasi. Qarasaq siulliulluni tunniutiinnartarpoq timeq suli pisinnaarujussuusoq. Taava unammisassarigatsigu arpannitsinni soorlu arpannerunnaasariaqanngilaq sunut tamanut atorsinnaavoq. Qarasarput unammisaratsigu taanna nipi aappakasia. Nipi aappakasia ila unitsitserusuttoq qasuutit taamanna oqaluunnaavittoq. Taannagooq naalagaatissagutsigu aamma tassa imaattoq. Qanittumi imaattoq, tunniutiinnartussaavutit. Taannagooq illit naalagaassuutit. Nipi aappaa naalagaassanngilaq, illit nammineq naalagaassuutit timi qanoq aqussanerlugu. Aatsaat tassani qamuuna klikkerujussuarpoq. Imannak soorlu ujartorujoortunga aqqutissannik uffa ajornartorsiutera aana qarasannguanniittoq. Allamiinngilaq. Taannaana ajugaaniarfigisaqattaaraanga arpaqqunanga taamaasillunga okay ajunngilaq. Arpattariaqarpunga ajugaassanngilaq tassa ingerlaarujuuginnaq. Taava oqarsinnaavit ilumuukannartunga taakku ila ilissi pingasut assigiippusi. Ila David Gogginsip maani ilittorluinnaqqissaaq misigigaluarpoq kisianni piniinnarpoq. Tassa David Goggins taamannak, nammineq imaattornikuugamiuk. David Goggins nammineq pinngortinnikuugamiuk David Goggins. Taamaattuunikuunngisaannarpoq nammineq pinngortippaa taamaattuuniarluni. Taamaasilluni una tusaamasanngorujussuarneranik isumaata sapiivikkamiuk soorlu ataasiaannarsimappat naaguna taanna. Taamaattoqassanngilaq. David Gogginsiuunga arpattaareerpunga. Tusarnaartoqanngikkaluarpat, isiginnaartoqanngikkaluarpat una inuuvunga inooriaaseq nammineq tassa toqqagaa. Taamaattuuniarluni. Aalajangiusimarsuartoq. Taama oqariartuutigisarpara imaattoqanngilaq, angakkoqarnertaqanngilaq. Suu. Ila inuppassuit utaqqerpasittaramikku taanna sunaanerpoq. Motivationiunerpoq, angakkoqarnerunerpoq, sunaanerpoq, taassuma takkuteriataarnissaa. Tassa. Aallartikkumaarpunga, qaquguneq immaqa aqagu una. Allaalluunniinngooq imaattortarpoq. Soorlu imaat ila aallerfissanik ujarlertaratta. Taava nammineq tassa negativinik immiussinikut tamarmik katersoriarlugit, lydboginngorteriarlugit ikkunnikuuai tassa nammineq imaattussani, motivationissani. Soorlu tunniutiinnanngulerpat taakku tusarnaalaarunigit taamanna oqaluttut imaattussavai. Aallartissoq. Eqqaaqara Nuukkap Ullut pingasut misileqqaaqqaalerakku taamani pissangarsuartarama suli pissangatorujussuusungaana uanga. Ingammik taamanikkut pissangarsuartarama nutaanik misiliileraangama. Taakku misilinnuarpaqqaalerama ajortussaasinnaasut tamaviisa eqqarsaatigiinnaavillugit, orluumami, nanoqarpammi, tupermimmi sinittuunani takkuppaat, aqqutaanimi miniarsuit eqqarsaatigiinnarakku ajorsinnaasorujussuanngortittarakkit. Taava aqagumut aallartussaalluta angajora taanna pualanaarninnikuunikoq ornikkakku tassa oqarlunga, uanga aqagu ilaalerunanngilanga. Sooruna, saperpara ersiungaanniit ilaagavut. Taava ingerlaannaq kivoq, saperpat uniinnerat, nai, tassa unipputit. Saperpat ersiutit amaattorsinnaanngilat, tassa nipangerpoq. Nalunngeqqeqqeqqissaaramiuk taamatut oqarfigitikkuma, nai, taava puutissaanga, taava aallassaanga. Tassanngaanniillu tassa klik, tassa. Ja, suu. Aqaguani aallarpunga. Suu, sapeq, sapeq. Ilaanni taamaarfigitilaartartussaasugut. Kisianni taanna ila utaqqiinnartarneq, immaqa aqagu piumassusinikkumaarpunga. Maanista uagut trænertalerumaarpunga, takkunnavianngilaq taanna nammineq takkuteriataarnavianngilaq. Piumassuseqanngitsunga. Piumassusininni ulertunga. Illit nammineq, ila uagut nammineq aalajangertussaavarput, nai uangaana massakkut sungiusarusukkama sungiusartunga. Aap annernissaaq, aap qasunassaaq, ajussaaq, puakka annernissapput, nissukka annernissapput, allatujornaqaaq, aqqusaartussaavat. Tassa ajornanngitsuararsuuvoq imannak anguniagaqarniaraanni annertoorujussuuvoq. Ajornanngitsuararsuuvoq aqqutaat. Taamaallaat una soorlu ima ajornanngitsigaaq. Ima nalunngeqqissaarpat susussaanerlutit. Tassami angusaqarniaruit annertuumik. Eqiagiinnarit una. Nalunngeqqissaarpat susussaanerlutit. Isertugaqanngilaq. Angakkuarnertaqanngilaq, illiinnaavoq, illit kisiat taanna alliunnissi. Suu. Torragersugaara Martin Møller, OL-imi qangava, 17-imi, 18-imi, OL-imi langrendimi ilaagami, ilaareernerata kingorna oqalugiarnerata ilaa nuttusarnaarama torragersuariga taamani oqariartuutigisaa. Imminut ukioq ataaseq, massakkuminngaanniit ukioq ataaseq taamanikkussamut imminut inorsorujussuarsinnaavutit. Kisianni ukiut pingasut siumut qiviaruit imminut, qanoruna. Imatut oqarami, ukioq ataatsip ingerlaneq, ukioq ataatsip, ukioq ataaseq qaangiuppat angusinnaasat overvurderersinnaavat. Kisianni ukiut pingasut qaangiuppata angusinnaasat undervurderersinnaavat. Imatut paasillugu sungiusarneq sivisoorujussuuvoq. Ukioq ataasiinnaq sungiusarniaruit immaqa sivikippallaarporluunniit. Kisianni ukiut pingasut takorluugaqarlutit oqaruit ukiut pingasut qaangiuppata assersuutigigutsigillu ukiut pingasut qaangiuppata 3000-erusuppunga. Taava ila ukiut pingasut orujorujussuupput taama sungiusarnissat. Akerlianik oqaruit aappaagu maajimi immaqa 3000-erusuppunga. Aap, angusinnaavat kisianni nissutit, seeqqutit, tingernitit, pingaarnertulli immaqa eqqarsartariaatsit taamanikkussamut aap sungiusarsinnaavutit kisianni immaqa David Goggins niveaumukarnavianngilaq. Aap. Kisianni immaqa ukiut pingasut qaangiuppata taanna niveau qaangerujussuarsinnaavat. Taanna torragersuartariga uanga. Aamma annikillisinnaagatsigu ilaa. Makku immaqa saniorsarniarlutik timersortalertut. Qaammat ataaseq qaangiuppat takorluugaat overvurderertoortarpaat. Aap. Eqqarsarlutik immaqa qaammat ataaseq qaangiuppat immaqa tassa oqilerujussuassaanga. Kisianni immaqa oqimaalliinnartarput nukkallutik imaattorlutik. Aamma malunnarpiaraanni. Kisianni ukiup affaa imaluunniit ukiup ataaseq ukiut marluk. Taamani sungiusaannaajukkunik soorunami taanna allarujorujorujussuuvoq. Tassa ukiut amerlasuut soorlu uku imaattoq eqqaaniarlugu. Podcasterami eqqaallattaaginnarlugu malugeqqaja Kim Ujarak. Ukiut kingulleq skaderpoq, ukiut kingulliit uanga taamaagunarpoq. kivitsilluni illuttut imannak niuiarluni. Ukioq ataaserujussuaq taamannak skadeqqaarluni. Ima siuarsimatigaa allaninngaanniit suli ukioq ataasersuaq pauseqqaarluni massakkut suli nakuunersaavoq. Siuarsimarsuarami. Allanik qaammaat 420, 25 kilo dødløfteqqeriikkaterpaa. Assa. Taava imaattoq pulaartoq kingorna Janik aamma imaattorlu. Soorlu imaat eqqaakumisaalaaraluarlugu soorlu talenteqarami taanna assut. Taava pimoorussivissinnaasuupput aamma taamatulli soorlu piumaguni inisseqqasinnaagaluarpoq. Imannak unammillertissaqanngikkaluarpoq kisianni piumasuuguni soorlu allanik qaffasinnerujussuusinnaagaluarpoq. Taanna talentia atorluarsinnaagaluarpaa. Kisianni neriuppunga uanga aamma rekordtinnguara arlaata qaangilaarumaarpara Kalaallit Nunaanniittuni immaqalu misiliilaarumaartoq. Misiliinikut taamannak arpattut marluinnaagut tassami. Taama takitigisumik arpannikut tusindeernimmat kingorna marluinnaagunarpusi illillu Malinalu. Malina. Malinallu. 500. Utoqqataa. Naammassinngitsoorpoq aamma taanna. Nå, aam. Illit 500-orputit, taanna 500-orpoq. Taava Rune 200 kilometererpoq. Maajimi arpakkama uanga. Ja. Halvmaratonnernikuunngisaannarluni marloriaannga uanarpoq halvmaratonnerpoq. Ingasak. Kisianni aamma taamatut imminnut aalajangersimasumik anguniagaqanngikkaluarlutik aamma trænerujussuartartut Louise Petersen. Suu. Aamma allat, arpaannaavissut. Taakku pojoqanermita inissisimappat imaattorniartut. Kalaallit Nunaat ikaarniaraanni. Aana tunorniittut takuteriaannaavat. Suminngaanniimmaa. Kangerlussuarmiit Isortumut arpanniartut. Qassiua, 600 kilometer. Aa. Ja. Ullormut. Qassernartummaa 20 kilometer ullormut. Arpaffigineqarsinnaanerpami. Tassa imaattoq Sermitsiakkut atuarlugu tassa imaattorneqarniarput. Arpaateqarniarput taamaallaat. Løbesko. Atorniarpaat. Allanik atuaqassanngillat. Transportit tamakkua tassami naamik. Arpallutik piareerniarpaat. Ima piareerusuppaat. Taamaallaat taanna sponsorissarsiorneq amigaatigerpaluppaat. Ja, tassa ekstremit amerliartorujuuginnaavipput. Rekordi soorlu ukioq manna Nuukkapimi rekordiliisoq qallunaaq qassertormaannaani 14.26. 14 en halv time. Ingasassuaq. Ukioq manna rekordterpassuit. Siorna 24 timer rekordiliisoqariarami, illit rekordilieriaravit, Patrick rekordilieriarami. Aamma soqarpa. Unamminerit taanna Uummannami standardi aamma qaffaqqeriaramik, Pilu taama siuariartoriarami, arpannermi pissanganartorpassuarnik pisoqarpoq ukioq manna. Neriuppunga aappaagukkuni aamma tassa qaffugiartuinnavissasut. Teknikkikkut ajutooqqalaartoortugut. Testicle one, two, testicle, technical. Imalaarlu. Kamera kissarpallaarpoq. Ilinnut. Kissarneqaqqammerami immaqa tunillakkiga. Nå, uanga aliikkutararujoorallarniarsinga. Nillarsarnerani kamera. Aatsaat misiliutigeqqaarakku siullermeerlunga aana 54 minutsit. Tassa ikumareerluni qamittoq. Qanoq sivisutigissanerput kissarnera. Nå. Taava illit qanoq imaattoq arlaannik pilersaaruteqarpit? Takorluugarpit? Massakkorpiaq takorluukkakka aalajangersimasumik imaattoqanngillat kisianni assigiinngitsunik takorluugaqarpunga uanga arpattarnikkut kisianni aamma arpatsitsisarnissamut takorluugaqaaluppunga taanna Nuuk Trail Series ingerlannissaa. Aappara aamma ukioq manna nuunuutitaratta aappara tassa toqqaannaq aamma Nuuk Kapisillit toqqaannaq arpannikuunnginnama aamma aappaagumut pilersaarpoq, taanna arpasikkumaarpoq uanga, meeqqerisuujumaarpunga. Kisianni 100 kilometer misileernikoriarakku, makku ultrallu misileernikoriarakkit allatut ajornarpasipput taanna 160 kilometer, 100 miles taassuma tullinnguunnissaa. Immaqa, Schweizimi aappaagu septembarimi 100 milesernialussaanga. Taavalu imaattuusarlutik. 100 milesi, nunakkuusarlutik ila ja. Qaqqartallit. Ja. Uanga ultrani immaqa aqqusinikku misileeqqinngikkallassaanga seeqqummisa perunarpai. Tassa allaanerujussuusarami soorlu løbebåndiminngaanniit aqqusinermut nunakkullu. Allaanerujussuusarpoq psykikkut aamma pikkoriffissaq. Allaanerujuaannarpoq. Timersut assigiikkaluartut. Soorlu silami taamanikkut, The Speed Project-eratta silami arpaattaaginnarpugut illumut nuutallakkatta tamatta imaattorpavut. Psykersuarluta. Aamma siorna 2024 marloriarluta tassa 100 kilometer aamma siulleq Kapisilinnut nunakkut misilippara aappassaani taanna 24 timimi affaa nunakkut, affaa aqqusinikkut. Sakkortunerpaarparu taanna aqqusinikkut aali ilaa Kapisilinnut, 4,5 timi qatsissusilimmut arpalluta pilluta kisianni aqqusinikkut taanna arpanneq psykernarnerujussuuvoq. Nunakkut arpakkaanni takusassaqaannaavilluni, anguniagaqaannaavilluni pinngaqaqqapassavari imaluunniit ingajuarsuaq sineqqutissavara, isikkivissuaq kusanarlugu aqqusinikkut arpakkaanni isikkivik taanna. Piffissaq taanna. Teknikki taanna. Tung, tung, tung. Taamaammat psykikkut taanna nukittuniarnarnerujussuuvoq aqqusinikkut ultrarluni. Uanga aqqusinikkut qalli. Aali illit qassit 1000 kilometernikuuvoq, qassit kilometer, 4 kilometer. 4,5 kilometer uteqattaarusa. Taavalu tempo arriitsunnguaq. Tassa imaattoq, sullunga. Arpanninni halvmaratonneqataagunarpoq. Janik aamma tassa malugivaa arpaqataaneq, tassa arpaqatigerujoraminga. Taanna Janik sukkasoorujussuugami arpaqatigerujoraminga tempo arriitsoq arpaqatigalunga uteqattaarlugu illit malugigunarpaa aamma una allaanerusoq soorlu timersuut tassami ilaa. Ja. Assigiinngitsup arpanneriinnaanngilaq ilaa unamminerit assigiinngitsorpassuit 5000 meter, 10.000 meter, halvmarathon. Taakku unamminerit allarujorujussuupput marathonimut ultranullu ilinnullu tamakku ultranullu sanilliullugit. Uku nunami allamiut qernertormiunut imaattoq soorlu sanilliussassaanngilaq taakku soorlu imaattoq. Uku, Kipchogekkukujussuit soorlu imaattortarput. 42 kilometer tassa taanna fasterivaat. Taava aamma allaqarput halvmarathon allat 10 kilometer soorlu. Arpannerugaluartut kisianni assigiinngitsorujussuupput soorlu immaqa Eliud Kipchoge halvmarathonimut imaattoq etsinngorsimanavianngilaq. Taakku områdianni immikkut imaattoqartarput. Specialisereqqissaarlutik. Taava maani Kalaallit Nunaat immaqa nuannersortarivaa tassa timersuut tamarmik imaattoq, aallulluaraanni unammiffigisinnaagami. Podiumertaqalaarluni nuannertarami ilaa. Janikki, Janikki usoorsuarpara Janik tamaasa challengeqarfigamini aqqusinikkut nunakkullu qummut ammut nunakkut tamaasa sapinngilaat. Tassa illit ima taakku podiummi imaattoq sa tassa et, to, tre soqutiginngikkaluarlugit tamakkununnga ilanngooteriasaartarput soorlu una. Nuuk Cuperavit qassinngortutinuna? Ullut pingasortuni etsinngorpunga. Etsi, aa. Taamanikkut ullut pingasut populæriunerugunarpoq unammilaartussani uku ulluinnarlugu ekstremiugami ilaa assut. Taava taakku ajugaasartut toqqaannaq immaqa ajugaasarlutik. Taava massakkut soorluuna allanut pissanganarneroqqilertoq 100 kilometer soorlu 16-iunerapajaagunarpatit arpaqataasut. Ja. Uku amerlanerpaartai uattulli imminnut atassami. Så, uku ikittut immaqa pingasut, arnani siulliit pingasut, angutinni siulliit pingasut taakku imminnut unammipput, kisianni immaqa sinneri inuttut nammineq unamminertut isigerrappaat. Uattulli pajaaqila apuukkunik taanna pingaarnerpaalluni. Nuannisarputit, naa, ullut pingasunut taakkununnga. Ilaana. Nuannisarnissaq ajoqusernnangalu apuunnissaq piinnarlugu ilaagama. Taava taanna ajugaanertaa apuunnisorujorujussuuginnarpoq. Aa, tassa taanna imminut unammillerluni, allanik unammisarnini nuannisarujoor, killissaq sumiinnersoq ujartorujoor. Aamma allaanerupput uku podiumini unammisut immaqa taakku aqqutaa misigissusaa allaanerupput. Illit nuannersortaa soorlu podiumeqanngikkaluarpalluni nuannersortaa pigereerpat. Soorlu uanga immaqa taamatut arpakkaluarama nuannersortaa piginavianngilaq. Ataasiaannaavallunga 2022-mi ajugaanissaq eqqarsaatigalugu arpannikuuvunga. Ataasiaannaavissuarlu uniinnarnikuullunga. 2022-mi suna? Kangno 35. Oqanngilanga allanut kisianni imminut oqarfigaanga tassani ajugaassaanga. Imatut oqarnanga imminut uiaffigissaanga, aamma piffissaq ajugaaffigissaanga kisianni oqarlunga podiumimi ajugaassaanga. Taava taamaalinni imminut presserujorujussuarlunga imminullu overvurdererujussuarlunga aallapilooraluarlunga uniinnarpunga. Immaqa taanna tassa nuannersortaa nassanngitsoorlugu ila, stresserpallaarlunga, sukkassaanga, ikkuninngaanniit sukkanerussaanga, aqqutaasussaqarpassuassaanga, taanna unamminertaa, qanormaa, nuannisarnertaa piginngitsoorlugu imminut oqimaatsorujussuarnik nammakkertoorlunga tassa, timera tassani susinnaajunnaariataarpoq. Taassuma psykip pingaassusaa takutiinnarunarpaa ila. Nuannisaannaavikkutta oqitsumik, tassami nuannisarusaarlugu oqitsumik taava oqitsuararsuussaaq. Kisianni imaakkutta, sukataassaanga, qasuunga, taava qasuneq malugineruleriartuaarlugu tassa immitsinnut pisarisuussaaq. Taava unikkavit arlaannut nalunaarpit, aatippit? Uneqqajaarusaarlunga posti siulleq inoqartoq tassunga uningajaavillunga, misileqqilaarlugu nalunnginnakku posti aappaani kilometer 17-imi inoqartoq. Taava tassungarniarsariinnarpunga, tassungalu apuuteqqatorlunga taava oqarpunga unippunga, taava Kaalerpoq. Umiatsiaqqammukarpunga. Ajornanngitsuara. Ajoquseravit arlaatigut immaqa? Naa, ima qilusooqqajaallunga, qilusooqqajaaginnaavillunga taavalu silaga aallartalerami. Imminut qarasara taama oqaluppoq, naluara ilumoortumik taamaannersoq. David Kogensoqarpoq tunniutiinnarani taava 40 procentiinnarmut killippugut. Ilumooqqissaarunarpoq taanna kingorna eqqarsaatigisarpara. Taakku qilusoornikka ilumoorput, qilusuunngajaqattaarpunga. Kisianni 2023-mi ajugaagama aamma qilusuunngajaqattaarpunga. Kisianni tassani imaaginnaavippunga, nå, ajunngilaq, imeqqinnerulaaginnassaanga, nå, ajunngilaq, naakka ajunngillat, qarasara ajunngilaq. Taamatut qaqeqqaniarsariinnaavillunga. Immaqa taamatut formeriippoq, kisianni eqqamuuni immaqa qiimanerunera taanna imaattuinnarpoq. Kingumut eqqarsaatigalugu taama eqqarsartarpunga. Aa, tassa aamma taanna, ukioq manna 3500 riaraluarninni ulloq siulleq tassa taamatut imminut pisarivunga. Tassani, tassa Tassa ulloq aappassaani aalajangiutiinnarpaajunngilaq 3500 anguniarsarinagu psykiskikkut imminut qamuuna nukkassarlunga misilittakkanik katersuissuunga. Aamma allaanerujussuuvoq, pressi peerujussuarpoq. Qamuuna oqilerujussuarlunga kisianni suli piniarsaralunga. Taava kisianni sakkortunaalaarakku 300 kilometer killiinnarlungali tassa skaderama 900 kilometer pigama aatsaat skadeqqajunnaarlunga. Taakku 600 kilometer skadeqqalluni arpalluni ajorpoq assorujorujorujussuaq. Una allaat soorlu rundtereeraangama tamussilaaginnartarama biilinitsittarpakka nerisassat. Tassunga piguma 2 minutsit iluanni tassa neripallak tamussipallasuunngitsunnguanik aallaqqinniarama tassa 2 kilometer, 1 til 2 kilometer atoqqaartariaqarpara. Nalinginnaasumik arpaqqilernissannut taakku 1 til 2 kilometer anniarujussuarlunga tassa aallarniarsarisarpoq soorlu niukka tamarmik qerattaavittaramik. Taamani Inuk Møller ornikkatsigit arpaqatigiartorlugit tamatta inullu qiviarlugit tuparujussuarput uku niulussuarlutik aallartutik. Filmiliarivakka aamma nassiuppara taanna. Niulussuarlutik aallarniarsarivatit aaqqassarlugit kakkaak taamaalluni tuinti angussappugu ingasassaaq angullugulu. Suu, tassa. Suli massakkumeeriarama naluara suminngaanniit taamatut ingerlarsorsinnaasimanerlunga. Ilaanni immaqa imminut paasiuminaatilaartarpunga eqiasuttorujussuugama inuk taamaammat eqiasukkaluarlunga anguniagaqaraama pimorussillunga imminut qaangingaatsiarsinnaagama. Suu anniavissorlunga anniarlunga tassa taamannak ingerlarsoriorpoq ullormiit ullormut skadit allat. Uffa. Piareersarnikuullunga sivisuumik piareersarnikka una 1000 kilometereqqaarnini siullermik piareersarnerujussuuvunga, timera piareersimanerujussuuvoq kisianni taamaattoqariasaarsinnaagami. Tutinerlunninni imaattorpunga. Kisianni aamma aappaatigut eqqarsaatigalugu taanna ila januaariminngaanniit januar, februar, marts, april. Qaammatit sisamat aamma sivisunngilaq taamatut sungiusarnermut. Joo, sivikitsuaraavoq. Taava takorloorlugu massakkuminngaanniit 2027 piareersaleruit sunami taakkusinnaaviuk? Nalinginnaasorujussuugami makku immaqa aallarterlaat pimoorussiniarlutik aallarterlaat immaqa qaammat pimoorussilaarlutik inerneri imaattoq. Siuarujussuarnertik malugisarpaat qaammatip tullissaa immaqa siuarujussuarnera malugisinnaajunnaarlugu. Tassami pikkunaannera malugiartuaalertarpaat taava immaqa qaammatit pingajussaanik unittoorrattarput arlaatigut. Soorlu uanga tuusinternissanut taakku qaammatit sisamat. Soorlu januari naammassigakkit, suli qaammatit pingasorsut qujanartumik. Ima soorlu kinguaattooqqallunga misigillunga. Februar arpaarakku 200 kilometerpunga suli piareersimanngitsutut timera ungasittorujussuarmiittut malugisinnaallugu soorlu ullut tamapajaasa arpaannaavillunga kisianni malugisinnaallugu suli piareersarujussuartariaqarlunga. Soorlu qaammatit sisamarujussuit kisianni qaammatit sisamat taakku annikitsuaqqatut. Tassami. Killissaminiittoq imaattoq malugisarpara. Sivikipporluunniit. So. Una 1 time 9 minutserpugut. Ja. Qassinngorpugut? Qulingiluannguliuk. Ja, tassa Mika innajaartarunarami qulingiluanut angerlarumanikuugami. Angajoqqaama angallajaqqunikuugaminga. Anaanakkut angerlaliippunga. Ja, kisianni immaqa naggaseriartuaariarutsigu. Tassa pulaartorusunnikuullutik una imaattoq uku illit arpanneq nuannersortaa imaattoq, allanik piginerugakku soorlu uatsinninngaanniit pigineruat nuannersortagaq soorlu arpakkaangama nuannersortaa maluginngisaannarakku. Apuukkaangajammi? Nuannersortaa misigineq ajorpara. Soorlu siullermik nuanniittarnikuuvoq, kisianni nuanniinnera tammarnikuuvoq, kisianni nuannersortaa aamma maluginngisaannarpara. Arpareeraangama naammassigukku tassa qummukaruma uffaruma tassa imannak misigineq ajorpunga, arpalaarnikuulluni. Taanna misigineq ajorpara. Naluara soorlu imaassinnaavoq arpanneq uannuunerpaavallaagunanngikkaluartoq. Tassami. Soorlu arsarlunga nuannarineruara kisianni sungiusarnertaa nuannarinagu taamannak. Ja arpanneq imaattoq nuannarisutut taasinnaanngilara kisianni nuanniiginngilara. Soorlu psykertaa. Immaqa imminut unammillerujussuarnik taannartaa nuannarigunarpara imminut naalliutsinneq. Arpaatigut paasinartorujussuuvoq logiskiusarpasittorujussuuvoq ila, taanna ujartortarunerit unammillernartortaa. Ila, allaagami ila arsamik unammillernartortaa, arsamik unamminerit 90 minutsiinnaapput, futsalimi 40 minutsiinnaapput. Taanna allarujussuugami ila unammillerneq, imaluunniit allat nukkassarneq aap. Kisianni arpannerup immikkuullarequtigigamiuk, qanoruna. Iliuutsitit ersersitsisuupput. Oqaasiinnaanngillat kisianni iliuutsitit ersersitsisuupput suna angunerit. Arpannerup taanna kusanaqqutigigamiuk, qanoruna. Nalunannginnerulluni taava arpannerup toqqarnissaa ilaa. Arpanneruguit taava taanna takutissinnaanngissuugut takuuk arpannerunikuuvunga. Taava unammillernarnermut taanna tigujuminaarnerulluni. Arpannertaa nuanninngikkaluarluni kisianni taava atorsinnaallugu taamatut unammillernermut, atoruminarnerulluni. Paasinarpa? Soorlu aamma imaattoq soorlu. Imminut unammillernikuugaanni soorlu halvmarathonernikuugaanni. Halvmarathoneraanni ersinarunnaassuugut halvmarathon ilaa soorlu. Level ammartoq. Taava tullia ersinartoq. Soorlu illit 100 kilometer takorloorsinnaanikuunngisaannaagullu 100 kilometererputit nalunngilaq nalusimanavianngilaq aamma 100 kilometereqqissinnaallutit nalunngiinnarpat massakkut qanoq ilioruit taamaaleqqissinnaallutit kisianni ersinarnera taanna tammapajaarnikuusimassaaq. Ja. Taanna. Arpanneq inuunertulliippoq. Arpanneruguit nukkannerussaatit. Inuunermi aamma iliuuseqarneruguit aamma nukkannerussaatit. Ja. Yes. Una episode Tredje podcast episode tallimassaa naaleriarami. Imaattoq arlaannik siunnersuutissaqarpit tusarnaartunut? Immaqa eqqarsaatigilluaqqoqqissaarusuppara taakku ilaa tusartuakkat ilaa kalaallisut oqariartaasarput taanna piumassuseq nukiuvoq ilaa tusaannarlugu miloriuteqqiinnartarpoq. Kisianni tusaannarlugu tusaallugu qamuuna pulaterujussuarlugu tusarnaarluaruk. Imaluunniit makku David Goggins eqqartukkagut Orla eqqartugai tusaaginnarlugit ilaa, inuup silangajaartut taamatut eqqartuusoq. Kisianni tusaaniarsaralugit tusaakkit aamma timersorneruppat, inuuneruppat, suliffiuppat, ilaqutariinnermut tunngappat aamma atorluarneqarujussuarsinnaapput. Tassami ilaa taanna eqqarsartariaatsip inissinnissaa tassaniiginnarpoq. Uku imaattoq. Soorlu pimoorussinissarput Soorlu piumassuseq nassaariniuleraangatsigumut piumassusiininnartunik tusarnaartarpugut. Kisianni tusarnaaraluarluta piumassusinikkutta kisianni imaat maluginiarneq ajugarput tusarnaaraluarlugu pulasinneq ajorpagut paasinagit. Kisianni imaattoq misigissusertaa taanna ujartortarparput kisianni. Taanna oqaatigaat imaat tusarnaarluarlugu paasiniarlugu sunaana oqaatigineqartoq. Ilaa. Uku motivationinik oqaluttut ersarissornik, ersarittorujussuarnik oqaluttarput kisianni uagut taakku oqaatsitsigunagit misigissusertaa piumassuseq taamaallaat perusuttaratsigu. Pikkunaattortaa perusunngilarput uffa oqaatigisartagai imalorujussuit. Taanna imaattortaavat paasisinnaagaanni sooq, sooq taava. Ila. Sooq illit sooq arpappit, sooq arparujussuaqattaarpit, illit taanna pigivat sooq, uanga aamma nalunngilara sooq arpattartuunerlunga sooq. Taanna paasigaanni ila sooruna, sooruna uanga sooq eqqarsaraanni timersortalertariaqarpunga taava apereqqiit sooq. Taanna qamuuna illit pigigukku tassa taanna driviussaaq. Taava paasigaanni taanna sooq aamma tamakku motivationit citaatikujuit immaqa nuna paasinarsiartuaalissapput. Ja. Yes. Qujanaq pulaartuulaarsinnaagavit episode tallimassaani. Uangalu qujanarsuaq. Ja. Taamaalluta aasiit aqqusinermi imaassinnaasut arpallunga aallarteqqaarama takoqqiliivittugut. Sii, taamanikkussamut takuss. Yes, qujanaq. Yes.